Ini yang kemarin ya guys, yang teman-teman. Jadi ini musangking yang trouble tuh ada ini sama itu. Ini saya biarkan seperti apa perkembangannya, ataupun tidak berkembang saya biarkan buat pembelajaran aja buat kita sama semuanya. Nah, tapi ternyata dia sudah ada perkembangan nih. Berkembang semuanya. Sama juga. Nah, kita ke yang satunya, apakah berkembang atau tidak. Laser. Malah yang satunya ini saya menilainya dia stuck ya. Ini seperti ada yang terganggu di perakarannya, tapi saya kurang tahu kenapa seperti ini. Seharusnya ini tuh paling gede malah dibandingkan yang lain, tapi malah dia stuck seperti ini. Oke ya. Terus ini yang super tembaganya. Ini ada daun yang kemarin baru terubus, dia mulai menghijau pakat. Nah, yang tas baru mulai buat terubus yang lagi. Untuk yang alpukatnya sama ya, jadi mereka rata-rata terubus, tapi kalau yang 3 ini dia lebih mengembang. Kalau yang atas itu dia lebih ke naik. Yang ini juga peluang aligator. Dan yang namlung ini, karena kemarin saya penanamannya namlung ini tidak full busut ya, jadi ini dia semi busut, jadi agak rendah. Tapi untungnya dia di samping sumur, jadi airnya itu saya kasih kalen, jadi airnya tuh langsung ngalir ke sini. Ini bekasnya nih. Sama kalau dia ada luapin, saya kasih ke sana biar ngalir ke sana ya. Itu teman. Karena di sini air tanahnya itu tanah agak berpasir ya, jadi air gampang nyerap langsung hilang gitu. Jadi walaupun berpasir, karena kan hujan terus, jadi airnya pasti akan basah juga, asam. Jadi kalau tidak langsung kita buang ya, nanti akan seperti musangking yang di kebun satunya. Makanya ini saya langsung buang seperti ini. Dan perkembangannya namlung bisa dilihat sendiri, langsung dia kenceng, terubusnya kenceng banget dibandingkan di musim panas kemarin. Kalau namlung yang satunya lagi musim panas, musim hujan, ini dia tetap gas. Beda dengan yang ini ya. Kalau yang ini baru dia ngegas, tapi doublenya di waktu musim hujan. Oke, untuk ini kita di kebun kedua. Kalau kondisinya lebih rapi ya, karena memang rumputnya tidak begitu banyak dibandingkan yang kebun pertama. Oke, langsung kita cek aja satu persatu. Pertama adalah anghai. Ini bagaimana anghainya ini? Aduh, hai anghai. Ini cabenya udah mulai. Ini cabai sampai ambruk dia, karena gedenya angin ya, sampai ambruk dia. Ini dia sudah berbuah nih, 1, 2, 3, 4, sampai sana juga.
Ini alpukat nih. Ya, oke. Ini di depan kita super tembaga. Ini kemarin dia trubus tapi kuncupnya langsung jadi kuning. pH-nya langsung turun dia karena saya lupa ringnya air tuh nggak tak jebol. Ini akhirnya saya jebol. Udah lumayan. Kita lihat anginnya yang satu ini. Wah. Alamak, ganti bibit. Tidak ada perubahan, guys. Trubusnya gini doang. Nah, nggak jadi dia. Nah, ini yang musangkingnya tuh. Musangkingnya yang kemarin dia pH-nya turun. Setelah saya bongkar, pH-nya sudah kembali menjadi normal lagi secara bertahap. Nah, sudah jadi hijau kembali, nggak kuning lagi dia. Nah, kenapa? Pas waktu kemarin, pas waktu pH-nya turun tuh dia sampai kuning ya. Nah, ini udah mulai agak menghijau lagi. Dan kemarin tuh tidak mau trubus. Kuncup-kuncup seperti itu pun nggak mau dia. Nah, sekarang udah mulai pucuk-pucuk putih-putihnya udah mulai keluar lagi dia. Ya. Nah, ini cabai lagi nih. Cabai di sini belum ada yang jadi ya. Cuma di sana doang. Nah, ini yang musangkingnya nih. Gede dia langsungan. Keren men. Wah. Pohonnya lihat men, doyong. Besar banget anginnya sampai kayak gitu tuh. Doyong ke kiri dia. Tuh. Patah tuh. Sukun ini patah guys. Untung nggak ngejatuhin duri hitam. Padahal sukun ini gede loh. Berarti saking gedenya angin nih. Lagi trubus-trubusnya. Sinamlung tuh. Oh, ini namanya lagi nunggu dia. Tuh dia. Ini tampuk anginnya ya. Ganjel nih harusnya. Oke teman-teman, karena yang musangking ini daunnya dia sudah terlalu rimbun ya, jadi dan anginnya juga anginnya kencang. Jadi daripada kenapa-kenapa, ini nanti saya akan pruning, lalu akan saya sender dengan bekas albasia ini. Karena teman-teman bisa lihat doyong ke kiri dia. Ya teman-teman bisa lihat. Oke, kita pruning aja langsung.
dimulai dari bawah ya teman-teman. Ini juga nanti bakal dipotong, tapi biarin dulu aja. Sampai kintir-kintir dia. Oke ya, saya pruning dulu, nanti saya update lagi. Oke, ini ya guys hasil setelah saya pruning. Saya kurangin daun-daun sama cabang-cabangnya biar nggak terlalu banyak. Nah ini nanti saya sender nih. Ini hasilnya sesudah nih. Oke, saya kurangin lagi kayaknya.